Di sini siapa yang sering mengalami bapipa, batuk, pilek, panas? Yuk sini merapat, aku kasih tahu tipsnya biar nggak sering mengalami bapipa. Terutama buat kalian yang tinggal di kota besar ya, yang memang udaranya tuh lagi nggak bagus akibat polusi udara dan intensitas hujan juga masih sangat rendah atau sama sekali nggak turun-turun gitu ya. Mengakibatkan kalian sering banget batuk, pilek, panas, sembuh 3-4 hari atau baru aja sembuh seminggu, minggu depannya udah batuk, pilek, panas lagi. Terutama buat anak-anak nih yang sering banget bapipa yang bikin pusing orang tuanya. Karena pada saat bapipa dia juga mengalami penurunan nafsu makan. Kadang juga pada saat setelah batuk tuh muntah gitu. Jadi yang menguji kesabaran orang tuanya. Jadi orang tua harap bersabar. Kuncinya adalah pastikan hidung bersih dan lembab. Karena hidung adalah pintu masuk kuman. 90% penularan infeksi saluran pernafasan akut yang mengakibatkan batuk, pilek, panas, nyeri tenggorok itu dari hidung melalui droplet. Droplet itu sendiri adalah semacam partikel yang mengandung kuman, baik itu bakteri, virus, jamur yang dibatukan atau dibersinkan dari penderita. Oleh karena itu kita harus pastikan hidung kita bersih dan lembab. Kondisi hidung yang lembab, lebih tepatnya adalah mukosa yang lembab, itu akan meningkatkan integritas atau kekuatan dalam menangkal infeksi bakteri, jamur, virus, dan lain-lain. Naturalnya itu banyak banget kan sebetulnya kotoran di hidung yang disaring oleh bulu hidung. Jadi banyak tuh kotoran yang stuck di situ. Kotoran-kotoran itulah yang kadang itu menempel kuman bakteri yang bisa membuat seseorang itu menjadi infeksi. Dan bagaimana caranya kita menjaga hidung itu bersih dan lembab adalah dengan prosedur cuci hidung. Jadi kuncinya adalah cuci hidung. Untuk mencegah terjadinya batuk, pilek, panas, sebaiknya cuci hidung itu dilakukan 4-6 kali. Tapi buat kalian yang sedang mengalami pilek, mungkin prosedur cuci hidungnya harus dilakukan lebih dari 6 kali. Sekarang ada produk yang membantu kalian memudahkan prosedur cuci hidung. Jadi kalian gak usah lagi bawa salin water, spuit yang besar gitu ya kan. Dan agak sulit juga penggunaannya. Dengan menggunakan Bicrut, prosedur cuci hidung itu bisa dilakukan dengan mudah. Bicrut ini mengandung 100% saline water, jadi persis banget kayak isinya saline water gitu ya. Dan gak ada ingredient atau bahan aktif lain ya, seperti steroid, penghilang nyeri, pengawet gitu. Pokoknya aman deh. Caranya juga gampang penggunaannya, tinggal kita menyemprotkan ke hidung yang ingin kita cuci ya. Kalau kita mau lebih dalam, kita tinggal miringkan saja hidung di sebelah kiri untuk lubang hidung sebelah kanan yang ingin dicuci. Tinggal kita semprotkan saja. Nah, biarkan mengalir airnya yang mengandung kotoran-kotoran itu. Itu juga untuk hidung sebelahnya. Apa kuncinya biar kalian gak sering bapipa? Ya, betul. Rajin cuci hidung.